Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha siniphathe into yokubana ke kwiKaizer Chiefs singathi sebeyaqalisa ke ngoku ukuqoqa phangaphakathi. Niyayazi into yokubana ke iligi yaseMzantsi Afrika seyizawufikelela ke ekupheleni. iKaizer Chiefs izama ukuvula izikhala enze into yokubana ikwazi ufaka abadlali abatsha abaphulaphuli ke abadlali ke abaphelelwe zicontract ke ezingakavuselelwa pho Kaizer Chiefs. Into yokubana ke kuhlalwe phantsi nabo kuxoxe, kuqalwa kuYusuf Marti, kuyiwe kuRanga Chivaviro, kuyiwe kuGeorge Matlow, kuyiwe phaa kule ndodanyana kwaZitha Khwenika, kuyiwe kuRiff Frost mfana omdala, kuyiwe kuEdis Mildove. Nabo ke abadlali iKaizer Chiefs ke thebe ke isazawuxoxa nabo. Kuthiwa phakathi ke kukaCastillo kunye nale ndodanyana ke yakwaMarti ikhona ngathi ke kubanayo uba ne-option kubo, ngoba ke nizawukho into yokubana ke abafana obabini uYusuf Marti yicaptain eqela leKaizer Chiefs. Izekela mfananyana ke uCastillo ulimale umfana noko esadlala ungakabonakala into ibheke ecaleni kuye. Mhlawumbi ke basinethuba loba bangaphinde bamnikeze ithuba lokubana ke azibonakalisa kho umuntu waziyo, ngoba ke iKaizer Chiefs kuphulo lapho ke lokuvula ispace ivulele ke abadlali zathi bafake ke ekuphileni kwesizini. Ukuya kuGeorge Matlow umfana omdala ke iKaizer Chiefs ke isazama ke into yokubana ke ibona kaStoba kuzothini na ngaye. Ukuya ke phaa kule ndodanyana kwaFrozler nguyena ke umfana ke esithe seva into yokubana ke kukungxoxo ke malunga necontract yakhe. Singathi ke iKaizer Chiefs isazimisela into yokubana ke iphinde umsayinise phaa uRiff Frost. Siye ke phaa kuZitha Khwenika, kuthiwa ke iKaizer Chiefs ithe yazincama ke yamxelela imanagement eKaizer Chiefs into yokubana mfana omdala ke akuzuqhutyelekwa nawe ke kule sizini zawuqala. Ungaqalisa ke ukupakisha imithwalo yakho, ungaqalisa ke ukuphukuza ujonge into yokubana ke uyawela kweyiphi na itimu. Emva kokubana ke uZitha Khwenika ethe wadlala nje i-14 minutes phantsi kwesandla ke sikamlumzana uNapi, okoko ke ethe wafika ke umlumzana uNapi. Loo nto ke iyakuxela into yokubana ke uZitha Khwenika lowo akekho ke kwintlelo ke zikamlumzana uNapi. uZitha ke yiplayer yokuqala ke ezathi ipakishe ibhegi phaa ngempela season ke ibheke ke apho ke iyawuthi inhliziyo ndise, ngoba ke umfana omdala ke phakathi kwakhe neKaizer Chiefs ke kufike lento yokubana ke babe bafikelela ke esiphelweni. Ayikho ke into engapheliyo yehlolayo kuphela ndisho nezinto nanicinga ubani nangeza ziphele. Umfana omdala uZitha Khwenika ke yiplayer yokuqala ke ezathi beleke ibheki zayo phaa ngaphakathi ke eNaturena. Baphulaphula njalo ke nani ke ningake ningene nitsho into yokubana ke niva njani. Nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.